Wel, da ni yma yn rhithiol i lansio cyfrol gyntaf Geraint Roberts, sef Desg Lydan. Mae lansio unrhyw gyfrol yn rhywbeth pwysig, ond mae lansio cyfrol gyntaf gan fardd yn rhywbeth arbennig. A dyna sy'n digwydd heddiw, lansio'r gyfrol, mae hi wedi cael ei chyhoeddi gan Baraddas, a mae hi awn ni draw i'r pethau pwysig yn gyntaf. Mae hi'n 795 ac yn werth bob ceiniog, a cyhoeddiadau Baraddas ac fe gewch chi brynu'r gyfrol ar wefan unrhyw siop lyfrau leol, neu gewch chi gysylltu efo Baraddas os gewch chi trafferthion yn y maes yna. Felly Geraint, llongyfarchiadau mawr i ti ar y gyfrol. Mae hi'n gyfrol hardd i gychwyn, ond wrth gwrs y darn pwysica ydy'r hyn sydd o fewn y cloria. Mae llefydd yn bwysig iawn i ti yn y gyfrol ni, yn sôn am Aberystwyth, ni'n sôn am Lambed, ni'n sôn am Gaerfyrddin, ni'n sôn am Gwm Gwendraeth a hefyd Llanelli. Mae lot o lefydd yn dy hawlio di. Cwestiwn caled, pa'n di'r lle pwysica? Ie, mae nifer o lefydd yn yn fywyd, yn bwysig iawn yn y fywyd, ond fel deiryddwr, wrth gwrs, mae llefydd yn bwysig yn y gyfrol, a mae tueddiad, felly, os oes yna batrwm yn gwbl yn y gyfrol, wy'n symud o'r cartre, felly, yn ardal Aberystwyth i ble ydw i nawr ac i lefydd a draws y byd ydw i'r gwir. Felly mae llefydd yn bwysig, mae pobl yn bwysig, a mae digwyddiadau hefyd yn bwysig yn gerddi. Ti wedi sôn am rhai llefydd fyna lle bues i'n byw fel ardal Aberystwyth, y coleg yn Abertawe, Llanddarog yng Nghwm Gwendraeth a Rhyd y Gaeau a Chwm Ffrwd yng Nghyffiniau Caerfyrddin. Ond llefydd y ddesg oedd y llefydd eraill, Sonius Gymdrano, megis Llanelli a Llambed yn benodol. Felly mae pob un ohonyn nhw yn bwysig. Ond ti'n bod yn rhyfedd iawn, fel ni'n mynd yn hun, mae'r ardal enedigol yn cael lle mwy amlwg, a fi wedi teimlo hwnnw yn hunan, felly, y blynyddoedd cyntaf yna, y fi cael lle amlwg hefyd yn y gyfrol, fi'n credu. Wel, fel mae pawb ohonoch chi yn gallu gweld, mae yna nifer ohono ni wedi dod at yn gilydd. Mae Mererid Hopwood, Karen Owen, ond yn gyntaf dwi'n mynd i ofyn i Aneurin Caradog. Mae Aneurin Caradog yn aelod gwerthfawr a pwysig o Ysgol Farddol Caerfyrddin. A beth sydd wedi mynd â dy ffansi di, Aneurin, yn y gyfrol yma? Wel, tu hwnt i'r gerdd anhygoel o wych Mawl i Aneurin Caradog gan Geraint Roberts. Mae nifer o'r englynion wedi taro sawl tant, a mae yna swmp o englynion crefftus. A fi wedi dewis rhyw 4 neu 5 jyst i arddangos dawn Geraint, achos fel cyngeneddwr mae fe yn grefftwr fel Sâr Cod sy'n gallu cael yr dovetail join yn berffaith ac yn ddestlus. Mae'r englyn cyntaf falle beth yw bardd yn ragamadrodd bach da, felly fi'n credu. Un a wel y manylyn, un am weld yn y mynd di derfyn, un ydyw'n aros wedyn nes ei weld a'i lais ei hun. A wedyn fi'n credu bod yr englyn nesaf sydd fi enghreiffdio, Hoelen a Ddrws Cegin Tad Cu, yn enghraifft o'r hyn sy'n cael ei drafod yn yr englyn cyntaf, beth yw bardd. Mae Geraint yn gweld pethau mawr yn y manion, falle. Hoelen. Ddoi ei fyd a'i ddefodau i oedd arni a'i ddiwrnod dangotiau, ei chwiban can ar ddrws cai a bachyn hongian beichiau. Ac i ni i gyd ar ryw fath o brofiad o aelodau'r teulu, mae da ni dolc ar lechen enw'r tŷ ym Mhontypridd lle nath yn had ci fi, rhacso ar enw'r tŷ, ond i ni wedi cadw'r tolc rhacsiedig achos bod yn atgof annwyl ohono fe. Wedyn mae'r englyn cyfrinair yn berthnasol o ran oes ddata a diogelu data yn byd ni, ynddo fe. Ond yn yr englyn yma, ni'n gweld rhywfaint o glasuroldeb cyngeneddol, gallu Geraint. I ni'n mynd nôl i'r gwersi gydag Alan Llwyd gafodd yn Llanddarog cyn yr Ysgol Farddol, ac wrth gwrs mae Alan Llwyd falle yn dod am ddylanwad glasuroldeb pobl fel William Llun. Felly, ni'n gweld William Llun yn yr englyn yma, dwi'n teimlo. Cyfrinair. Wyf ddieithrin bob munud ar enw'n gyfrinach fy mywyd, gair a rhif yw gŵr o hyd, gair a rhif yw'r gwir hefyd.
Mae'r unoliaeth hyfryd yna yn yr englyn, mae'n un crwn iawn. Ond na, peidiwch chi a meddwl mai dim ond cynganeddwr clasurol dwys yw Geraint, achos mae dy fe lygad craff at ysgamder hefyd. Mae fe'n hoff o golff, a mae hwnna'n cael i adlewyrchu yn un o'r englynion, bedd argraff golffiwr. Ond i bwysleisio i reiddiau fe yng Ngheredigion, fi wedi dewis darllen y nesaf, sef bedd argraff cybydd. Achos fe gofiwn ni mae nid yn cyhyddo Geraint o fod yn gybydd chwaith, ond dyma'r englyn. Ymunodd y gymuned eleni fel un yn ei cholled, a'i gario nôl ei gred i biwla heb ei waled. A wedyn i gloi, jyst i ddangos gymaint o fardd yw e. Ni wedi sôn am y crefftwr, yr bar sy'n gweld ysgamder, y manylion bach mawr hynny hefyd, ond hefyd fel dylweddwr, nid dim ond cyngeneddwr, mae'n hawdd cyngeneddu mewn gwirionedd, y jobyn anodd yw wneud sens o'r gynghanedd yn y fe, a barddoni. A mae'r englyn yma ysgubor i fudiad y ffermwr ifanc yn Sir Gar yn enghraifft wych o hynny. Ysgubor. Drwy et hon daw cnyder tir, mae ei wal yn dal maith y gweindir, stor i waddol y doldir, a tho sync dros iaith y sir. Diolch. Wel, diolch yn fawr Aneirin. Wyt ti wedi cael dy gyffelybu i William Llun o'r blaen, Geraint? Wel, mae'r llefydd yn bwysig iawn yn y draddodiad i fy'n amlwg, felly mae lle arall dy fi nawr. Cwestiwn cyflym i roi ti ar y spot. Pa un o'r englynion yna, mae gennau ddiddordeb i'w bod be di barn pobl eraill, ond gennau hefyd ddiddordeb i'w bod be di barn y bardd ei hun. Pa un o'r englynion yna ti fwyaf balch bod ti wedi sgwennu? O, beth yw bardd yn ni'n teimlo bod fi wedi cyflawni rhywbeth gyda beth yw bardd, ond fi'n credu hefyd bod yr hoelen o'r drws cegin datci hefyd yn wedwn ni ryw gof sydd gyda ni o'r gorffennol, dyw bobl ddim yn hongian i holl wardrob ar hoelen y dyddiau hyn. Ond gyda rhywun fel datci oedd ei cot mas i'r ardd yn gystal â chot cwrdd ar yr hoelen yna wrth gefn y gegin. Felly mae rhyw hiraeth yn yr englyn yna hefyd. Diolch i ti, Aneirin. Ie, diolch yn fawr. Mererid, wyt ti wedi cael cyfle i bori drwy'r gyfrol? Be sydd wedi mynd y dy sylw di? Ie, wel, mae'n amrywiaeth eang iawn o fesurau. Ni wedi clywed rhai o'r englynion, ac mae wrth dim ond 4 llinell sydd mewn englyn, mae'n dipyn o gamp fel i ni gyd sydd wedi trio sgwennu englyn yn gwybod i lunio ein crefftus, ac oedd y detholiad na gan Eirin yn rhoi blas ardderchog. Dwi wedi mynd am y cywyddau, gallen ni wedi dewis mesurau gwahanol, ond am dy fod ti Geraint yn gallu plethu cywydd mor dda, na pam ti'n cael gymaint o farciau da ar y talwrn. A dwi wedi mynd am un sy'n dod y teitl Deilen Olaf. Am i bod i falle fel cerdd yn gwau yr hen yr oesol gyda rhywbeth hollol fodern. Mae yna dwtsh bach o llywarch hen, hi hen eleni ganed, ond mae gyda ni hefyd sôn am darmac. Ac ti yn llythrenol yn gallu rhoi mewn delwedd go goncrid rhai o dy syniadau di. Ac yn y gerdd hon, ti'n llwyddo wneud ni. Cyn i darllen hi, hoffen i jyst diolch i ti am y gyfrol. Mae wedi dod ar amser rhagorol a nynne fan hyn yn yr ymynysu yma yn falch iawn o gael rhywbeth mor fendigedig i ddarllen. Ond diolch hefyd i ti am bod wedi agor drws yr ysgol farddol a chadw'r drws ar agor am mor hir. Fysa ni'n sicr ddim wedi cael cyfle i ddysgu cynganeddu a mae hwnna wedi cyfoethogi mywyd i. Felly, athro go iawn wyt ti, Geraint, yn neud yn siŵr bod y ddisgyblion di'n cael cyfle. Felly, diolch am hwnna. Felly'r ddeilen olaf, os cael ddarllen hwn, dwi'n meddwl bydd y ddaw na gwerth y llyfr yn siarad drosto'i hunan. Fel hyn mae'n mynd. Anodd falle i ni ddychmygu achos ti wedi gosod i yn y geiaf a ni'n nawr yn mwynhau haf erbyn hyn, hyfryd iawn. Ond fe ddaw'r geiaf ac mae gobeith hyd yn oed yn y geiaf. Ar y lôn hir eleni, mae deilen. Un hen yw hi, yn gragen o wythiennau ac ynddi y cochni'n cau. I beoleg mor fregus, yn frai, ond eto ar frys trwy'r rhagfyr yr awyr rydd a'i darmac a'r holl stormydd. A daw rhyw wynt yn ei dro, yn gadarn i'w hergydio.
oedi, ac yn ansydyn, troi iawn a, troi arni hun, a lliw hon yn bell o'i haf, olion y ddeilen olaf. Hyfryd iawn. Diolch i ti, Geraint. Diolch yn fawr. Diolch, Mererid. Wel, mae'r cyffelybu a mawrion ein llên yn parhau, nid yn unig William Llun, ond rwan Llywarch Hen. Wan, Karen, tybed pwy fydd i di yn mynd ar ei ôl. Ond da ni yn yr Ysgol Farddol yn falch iawn o Karen, da ni'n gallu ei hawlio hi fel cyn ddisgybl llewyrchus tu hwnt mae bellach wedi gweld y gola ac wedi mynd nôl i'r gogledd, ond da ni yn dy groesawu di yn galonog iawn yn ôl i'n plith yn rhithiol fel petai. Felly, Karen, dwi yn meddwl bod ti wedi llunio rhyw gyfarchiad i Geraint, ydw i'n iawn? Wyt, ti'n iawn. A ti'n be, yn y teitl y gyfrol, da ni'n cofio mae desg lydan disgwyliadau ydy'r llinell gynghanedd gyflawn o fanna, a'n cyfeirio at hen ysgol fach Rhyd Galad, lle oedd Geraint yn ddisgybl. A dwi'n meddwl yn y cyfnod yma o ymynysu a chau fewn, na'r gair llydan yna ydy'r gair pwysica ella, ynglyn â'r holl beth, bod ni yn cadw yn gorfforol ddiogel, yn gorfforol ynysig, ond bod ni hefyd yn gallu mynd i unrhyw le da ni isio mynd pan da ni'n ymdrin y barddoniaeth a syniadau, a does o neb yn gallu cloi heini i fewn. Felly dyna'r syniad tu ôl i'r cyfarchiad yma, sydd ddim yn gaeth, mae gen i ofn, ond nid yw'n gaeth, nid yw'n gerdd meddylwn rhyw dro, ond heddiw yma, mae'r syniad, dwi'n meddwl, yn bwysicach na'r prif reola caeth heddiw yma. Mae'r wlad yma ar ei glinia, pob sir a chostau mawr, ac felly mae yna duedd cosbi'r bobl sy'n ar y llawr. Mae'r dreth yn dal i godi, rhaid cau ysgolion bach a pheidio gwagio buniau mwyn cyllideb iach. A rwan, mae yna berig y do'n nhw i gau yn llyfrgell ni, gan fygwth dwyn y geiriau a llais sy'n protest ni. Oherwydd rhaid bod ddistaw, rhaid i ni ddallt yn lle a derbyn y toriadau sy'n dod o dyrau'r dre. Ond na, darllenais unwaith mewn llyfr o straeon gwir, mae dim ond beth sy'n hawsa neith gwleidydd tymor hir. Mae'n hawdd targedu hamdden, mae'n rhwydd rhoi gordd i'r iaith, achos slogan pob un lecsiwn ydy iechyd, tai a gwaith. Ond heddiw, camgymeriad y siwt mewn swyddfa bell di bygwth y gwasanaethau sy'n gwneud yn byw yn well. Mae llyfrau yn agor llygaid i addysg sy'n parhau, ac mae llyfrau yn agor meddwl na fedar neb i gau. Llongychadau, Geraint. Diolch yn fawr ti, Karen. Gwych iawn. Ie, diolch yn fawr. Agor llygaid addysg oedd Karen yn deud fanna, a mae di cyfeirio yn barod at deitl y gyfrol, sef Desg Lydan. Pan dwi'n meddwl am ddesg lydan, dwi'n meddwl yn gyntaf am ddesg gwag, bod ti'n eistedd tu ôl i ddesg gwag a bod ti yn aros i'r syniadau ddod ata ti. Ond weithiau dro arall, dwi'n meddwl am ddesg lydan ac yn llawn papurau dy holl gynnyrch ti, a bod ti'n gorfod dethol a didol parau i roi at y gyfrol. Pam dewis y teitl arbennig yma? Wel, mi'n o'r lluniau cyntaf o'na i fel plentyn ysgol, tua 4 neu 5 mlwydd oed, oedd y llun yma, fel o'n nhw'n neud y dyddiau hynny, o'n nhw'n rhoi plentyn tu ôl i ryw ddesg fawr a tynnu'r llun, a mewn rhyw focs yn rhywle gen i fan hyn, mae'r llun hwnnw. Ac rhai blynyddoedd yn ôl, sgwennes i'r gerdd yma i ddau ffrind i fi, a buodd farw mewn damwen, damweiniad wedi gweud, damweiniau car. Ernest a Hywel, a sgwennes i gerdd iddyn nhw, ac o'n i'n meddwl am nhw wedi cael yr un ddesg Lydan,
a o'n i wedi gael, yn dyfa. Ond oedd bywyd ddim wedi bod yn deg iddyn nhw. Felly oedd eu desg lydan nhw, fel wedodd Karen, oedd y gerdd yn cynnwys y llinell yn un ddesg lydan o ddisgwyliadau. Dyna beth yw'r ddesg pan ych chi'n 5 oed. Mae ddisgwyliadau mawr a rieni, gan rieni, gan y gymuned, gan yr athrawon ac yn y blaen. A fel yna ni'n gweld y desg lydan. Edrych nôl erbyn hyn, wy'n ffodus iawn wedi cael gyrfa ym myd addysg, a mae'n ddesgu wedi bod yn llawn dop hefyd o bethau, ond wedi cael y cyfle i deithio, cyfle na gafodd yn ffrindiau i, a hefyd y blynyddoedd na gafodd yn ffrindiau i. Ac ar ddechrau'r gyfrol, fe sgwennes i hirathoddaid newydd ar gyfer y gyfrol sydd yn disgrifio o bosib yn ddesg lydan ni yn dyfa. Ac mae'r ddesg yna wrth gwrs dal i fod yn dylanwadu arna i. Dyna fi'n teimlo'r ddesg yna sydd yn mynd i hela fi ôl y pensil yna ambell i noson a sgwennu ambell i gerdd. Felly, o'n i'n teimlo bod desg lydan felly'n crynhoi, fel o'n i wedi dangos hwnna felly, yn oes i gyd felly, o'n brentyndod i hyd nawr yn dyfa. Wel, allan ni fynd i nifer o gyfeiriadau, ond dwi yn mynd i wahodd pobl wrth gwrs i brynu'r gyfrol i ddarllen mwy, ond dwi'n mynd i adael i ti, Geraint, ddewis un gerdd i ddatgan i'r byd a'r betws. A pa gerdd wyt ti wedi mynd ar ei hôl i? Wedi dewis y gerdd cuddio, achos fel soniais i ar y cychwyn, mae'n cyfeirio at berson, sef Ewythr ydw fi a laddwyd yn y Rhyfel Mawr. Ewythr gyda llaw oedd hyd yn oed yn dad fel y plentyn ifanca yn y teulu erioed wedi gyfarfod, be oedd yr hynna. Mae'n sôn am leoliad lle, a hefyd wrth gwrs y digwyddiad sef yr ymweliad ar Fedi'r 4 2018 gyda'r fynwent yma yn Ffrainc. Cuddio. Wal unig yw can mlynedd a gwag fi heb garreg fedd, yn awel hen gyneia erwai tair fys onar twa. Yn celi mae gwen coliar, ei fyd gwell ar trafod ger, un heb weld ei blantos bach na i geiniau am gennach. Heibio'r wal ar naddu brau, prosynod ar rhes enwau, rwy'n clywed y bwledu, heddiw niwch o'n rhengoedd ni. Trwy'r panel sŵn magnelau ein hoes hyll sydd yn nesau, ac i lais heb wain i'w gledd, yn oerach mae'r anwiredd. Clywn rhethreg o bob pegwn, yn un floedd mewn lle fel hwn, a gynna i angau yn hel yr ifanc draw i ryfel. Yng ngwacter y pileri, a thrwy waedd fy Ewythr i, didostir yw'r cur cyhyd, y bai a'r gwastraff bywyd. Ac mewn canrif a'i rhifau, cofio naf, nid cyfiawnhau. Fel ardderchog, ac os nad ydy hynny wedi ysbrydoli pobl i fynd ati i brynu'r gyfrol, fydden ni'n synnu yn fawr iawn. Da ni wedi dod i derfyn y lansiad, ond mae yna englyn wedi dod fewn gan un arall o aelodau'r Ysgol Farddol, sef Aled Evans, i dy gyferch di, Geraint, hon yw'r awen am genach. Yn deall bod deiar dynerach, hwn yw bardd y geiriau bach, a llatau y gweld lletach. Ac yn sicr, mi wyt ti yn gweld yn lletach drwy'r cerddi mae i gyd sy'n yn desg lydan. Felly, gai dy longyfarch di yn galonog, Geraint, unwaith eto ar gyhoeddi'r gyfrol, ac annog pawb i fynd ati ar y gwefannau i brynu'r gyfrol yma. Desg lydan wedi cael ei chyhoeddi gan Barddas 795. A diolch yn fawr i ti, Geraint. Diolch yn fawr iawn.